Pyaw ai shaning nnan rai u ga law. Dai ni anhte 2020 ning ngu ai shaning dingsa hpe tawt lai na, 2021 ning ngu ai shaning nnan de anhte du san wa sai re. Dai hte maren, anhte ya ahkying ten hta shaning nnan hpe hkap tau hkalum la ai nawku daw jau hpawng hpe hpang wa na re. Anhte Chyum daw mi hpe hti na n-gun la ga. Nang chyawm gaw Yehowa e htani htana anga nga nna, na a mying shingteng prat mi hte prat mi agrin nga ai. Anhte hpawng ap kyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup na, anhte kashu kasha ni hpe hkying ten shagu hta tsawra let, yu hku nga ai asak Madu, chyeju Madu Wa e, Wa Karai Kasang a chyeju majaw, anhte mana na htan la ningsin hpe angwi pyaw sha na, yup tawt hkring sa la lu na, dai hpawt na anhte galoi mung n du yu ai chyeju jan nhtoi nnan hpe anhte kalang mi bai hkam la let, Karai Kasang a man hta anhte shakawn kungdawn na ahkaw ahkang lu la ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Wa e, shawng nnan e anhte langai hkrai shut lai sai yubak mara mahkra hpe raw dat yin seng kau ya rit. Hta sha n-ga, anhte ndai 2020 ning ngu ai shaning dingsa hpe anhte tawt lai nna, dai ni gaw 2021 ning ngu ai shaning nnan hpe anhte du dep lu sai re. Dai re majaw, ya ahkying ten hta, anhte ndai 2021 ning ngu ai shaning nnan hpe anhte hkap tau hkalum la ai nawku daw jau hpawng hpe anhte ni galaw nga ga ai. Anhte a nawku daw jau hpawng nnan hpang ai kaw na ka-ang ngu kre dan du hkra, Karai Kasang a chyoi pra wenyi lam woi ya na, anhte nawku daw jau lam mahkra gaw, Karai Kasang a man hta manam pyaw ai hkungga majing she byin tai lu na matu shaman ya rit ngu, Yesu Hkristu a mying nsang hpe gang let, ndai hpawng hpe ap da let, anhte hpang sa wa na ga ai asak Madu, chyeju Madu Wa e. Amen. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju, gyingten ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju hpe dum shakawn ga ai. Dai ni na ngwipyaw ai, kabu gara ai gyingten ladaw hpe anhte hkam la lu ga ai. Garai n du yu ai, garai n mu yu ai, shaning ningnan, shani ninghtoi hta, Wa Karai Kasang e, Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nna, akyu ara jawm hpyi nem na hkaw ahkang ahkying aten hkam la lu ai majaw mung, chyeju dum ga ai law. Madu a bausin lam woi makawp maga ai chyeju hta, shaning 2020 ning hpe angwi apyaw anhte tawt lai wa lu saga ai. Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Ya dai ni shaning 2021 ning a yawng a shawng nna shani nhtoi hta mung, Madu hpang de anhte kabu gara sit shang nawku daw jau lu ga ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ning rai nna lani hte lani anhte ngwipyaw ai hte kabu gara hte asak hkrung hkawm sa tawt lai lu ai hpe chyeju dum nga ga ai re. Matut nna mung Madu anhte hpe bausin lam woi myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Lai wa sai shaning, shani nhtoi ni hta Madu anhte hpe e bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju a kawp e, 2020 ning a shaning ningnan daw kaw nna mungkan ting kap pra ai zinli zindam a majaw, nawku htingnu ni hta anhte wu wu di di n nawku lu rai nna, tinang a dum nta hta rawng shakut let, ndai zinli zindam hpe e anhte koi yen lu ga ai. Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, anhte hpung masha ni kadai hta mung ndai zinli zindam n du n pru n hkrup n hkra ai sha, angwi apyaw, ndai shaning hpe tawt lai wa lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu anhte hpe bausin lam woi rit. Yan ndai shaning ningnan hta rai timung, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, anhte ngwipyaw shinglum ai hte matut nna hkawm sa lu u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang mung jahkum tsup shaman ya rit, kyu ara hpyi nem ga ai. Lai wa sai, 2020 ning ngu ai shaning hta, anhte Madu hte nhtan shai ai hku myit shut, mang shut, galaw hkawm sa shut ai yubak mara ni mung law law lu na saga ai. Zinli zindam a majaw nawku htingnu ni hta anhte Madu hpe n nawku lu re ai a marang e, hpung masha ni hpe e jawm woi zinlum na hku, anhte myit mang ai galaw ai magam bungli lam ni hta e, Madu hte nhtan shai ai hku myit shut, mang shut, galaw shut kau ai lam ni lawm ang yang mung, hpyi nem tawngban ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte a n hkum n tsup ai lam, shahpyit tawt ai yubak mara ni hpe e Madu raw dat yang seng kau ya nhtawm, yan ndai shaning nnan hta grau nna ngwipyaw ai, hkum tsup ai, kabu gara chyeju hkam la let, hpung masha ni hpe e woi awn zinlum ai lam hta mung grau grau nna shakut shaja let, ap nawng daw jau lu nna, woi awn zinlum lu na atsam chyeju Madu kahtap nna shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu lam madun la myit, chyeju jaw ya myit, akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Shaning 2020 ning hta, anhte tsawra ai jinghku jingyu ni, kanu kawa ni, nkau mi, ndai shaning hpe n tawng lu masai, Madu hta wundoi magang masai re, shanhte hpe mung anhte myit dum let, tsawra n ja n hpra shakram ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna anhte naw hti ngam nga ai ni chyawm gaw, ndai shaning hta grau nna gan ga ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli hkam la lu na matu mung, Madu anhte hpe lam madun myit. Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai re. Hkam kaja ngwipyaw ai chyeju wunli ndai shaning nnan hta anhte grau nna hkam la lu u ga. Ndai mungkan ting kap bra nga zinli zindam ndai mung lawan hkoi san mat nna, shawoi na hte maren nawku htingnu ni hta wu wu di di anhte Madu hpe nawku shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju lam mung anhte a matu kahtap nna hpaw ya myit. Wang lu wang lang, myit mang hkawm sa let, hpaga yamga magam bungli ni hpe mung shakut shaja nna, awng dang kabu gara lu na chyeju ni mung Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, dai shaning nnan hta grau nna, Karai Kasang Wa tsawra awng sharawng ai hku, chye hkawm chye sa ai kashu kasha ni byin tai lu na, anhte hpe lam madun myit, anhte hpe lam woi myit, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Lai wa sai shaning, anhte kashu kasha ni jawng lung hpaji n sharin la lu ai rai timung, ngwipyaw ai hte, tinang dum nta kaw nga nga let kanu kawa ni a sharin matsun ai lam hta chye chyang kunghpan wa ai zawn, ndai shaning nnan hta grau nna hkum tsup ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la let, laika sharin jawng ni hpe mung angwi apyaw bai hpaw let, hpaji sharin la lu na ahkaw ahkang ni mung, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna dai shaning nnan hta, anhte a buga, anhte a ginra hta grau nna simsa ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai chyeju wunli kahtap nna hkam la lu u ga, hpyen yen hpren hprawng hku nga, hkawm sa nga ai hpunau ni, hpung masha ni mung, tinang a nta buga de angwi apyaw bai du wa let, simsa shimlum ngwipyaw ai hku nga lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu, lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwipyaw ai chyeju mung, anhte naw hkam la lu u ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e, dai shaning hta anhte langai hte langai, tinang a myit masin, sak hkrung lam mahkra, Madu hta ap nawng da let, grau nna, Madu tsawra awng sharawng ai hku hkawm sa lu myit ga, shaman ya myit law. Asak aprat kaba sai, anhte a kanu kawa ni, kaji kawoi ni yawng hpe mung, Madu matut na makawp maga lanu lahku let, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung, jahkum tsup shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ya dai ni, dai shaning nnan nhtoi hta e Madu hpang de rau sha anhte sit shang, nawku daw jau ai lam, akyu ara hpyi nem ai lam, Karai a mungga ni hpe e chyawm madat hkam la ai lam, mahkra ntsa e mung, Madu a hkum tsup ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju jawm hkam la lu u ga, anhte na la lu na mungga ntsa e mung, chyeju hte jahpring tsup ya myit. Ndai mungga hta n-gun la nna, shaning tup anhte Madu tsawra awng sharawng ai hku hkawm sa asak hkrung lu na chyeju, lai wa sai ten ni hta e anhte garai n mu yu ai, n hkam la yu ai, wunli chyeju lam ningnan ni hkam la lu na chyeju akyu ara mung, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya let, lam madun la myit ga, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit, ngu nna, anhte hpe tsawra ai, tutnawng bawsin makawp maga lanu lahku lam woi chyeju jaw ya n chyen ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Shaning ningnan du ra ai, shaning dingsa lai wa sai, kabu gara hkalu nga ga law. Nu wa hpunau dinghku hta, Karai chyeju hpring u ga, anhte yawng hkra myit mada kyu hpyi ya. Lai wa sai shaning ni hta, sak hkrung lam dingsa kau da, masha ningnan tai wa let hpawng sa na, shaman chyeju lu u ga, Wa Karai hpe kungdawn nga, shaning ningnan hpe hkap bang hkap tau la. kyep shi ya. Lai wa sai shaning ni hta, sak hkrung lam dingsa kau da, masha ningnan tai wa le, hkawm sa na. Shaman chyeju lu u ga, Wa Karai hpe kungdawn nga, shaning ningnan hpe hkap bang, hkap tau na. Lai wa sai shaning ni hta, sak hkrung lam dingsa kau da, masha ningnan tai wa le, hkawm sa na. Shaman chyeju lu u ga, Wa Karai hpe kungdawn nga, shaning ningnan hpe hkap bang, hkap tau na. Shaning ningnan hpe hkap bang, hkap tau na. Happy New Year! Ngwipyaw ai shaning nnan hta e, tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau rai na, shaning nnan de anhte du shang wa lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn nngai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Karai Kasang a chyeju hte anhte 2020 ning ngu ai shaning dingsa hpe anhte lai di lu nna, Karai Kasang shaman ya ai 2021 ning ngu na shaning ningnan, shawng na nhtoi January praw 1 ya shani hta e, shaning ningnan hpe kabu gara anhte hkalum la ai nawku daw jau ai hpawng hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, Karai Kasang a chyeju gaw dai ni anhte ntsa hta kaba la nga ai law. Dai ni anhte shaning nnan hta e kabu gara let, Karai Kasang a mungga hku na anhte jawm n-gun la na matu, lata da ai chyum ga lahkawng hpe shawng hti mayu ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 42 daw kaji 16, myi hten ai ni hpe shanhte n chye ai lam hku ngai lakawn wa nna, shanhte n lai yu ai lam hta woi wa nngai. Shanhte a man na nsin hpe ngai nhtoi shatai nna, magaw ai lam hpe shading na we ai. Dai chyeju ngai galaw nna, shanhte hpe kau da na n rai. Matut na, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 102 daw kaji 27 hpe naw hti mayu ai. Nang chyawm gaw dinggring anga nga nna, na a shaning ni htum ngu ai n nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ndai chyum ga lahkawng hte lakap nna, dai ning shaning nnan nhtoi hta e, ga baw hku na, dinggring anga nga ai Karai Kasang ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la na matu, saw mayu ga ai re. Nu wa hpung masha ni e, anhte shaning ningnan de ngu na 2021 ning de anhte du shang wa lu sai. Karai Kasang a chyeju san san rai sai. 2020 ning ngu na hkying aten hpe anhte lai du lu sai re. Nkau mi shaning ningnan hpe grai du mayu timung, n lu du ai ni mung anhte hta, nkau mi hta e law law nga wa sai re. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju san san hte, anhte kalang mi mung n du yu shi ai shaning ningnan ngu na, 2021 ning de dai ni anhte shang wa lu sai re. Ndai gaw, Karai Kasang a chyeju san san dai ni anhte hkam la lu sai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, anhte masha shagu hta byin chye lam langai mi nga ai. Anhte masha shagu hta e dai ni anhte marai, anhte hkrai hta, nang ngai hta e kumhpaw kumhpa ni dai ni anhte hkam la lu wa shaloi, anhte myit hta grai kabu ga ai re. Anhte myit hta kabu ai hte maren, jaw ya ai wa hpe dai ni anhte gaw chyeju kaba sai ngu na anhte tsun let, anhte hkap la ga ai, kabu gara hkap la ga ai. Dai ni anhte ndai zawn rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a chyeju hte shaning ningnan ngu na, 2021 ning hpe e Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng a matu jaw ya sai, jaw sai. Anhte lai wa sai 2020 ning ngu na ahkying aten ladaw hpe dai ni anhte lai di lu sai re. Anhte nhtoi hku na gaw anhte 365 ya bat hku na gaw anhte 52 ya bat, aten ahkying hku na gaw nayi pawng 8760 anhte ndai aten ladaw hpe anhte Karai Kasang gaw jaw ya sai re. Dai ahkying aten hpe anhte hkam la nna anhte asak hkrung hkawm sa la lu sai. Shaning nnan kabu gara shang lu sai re. Ndai mahkra gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai lam ni rai nga ai. Dai gaw mauhpa kumhpa kaba ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra nga ga ai ahkying aten rai nga ga ai re. Dai ni masha, shinggyim masha hpe yu ai shaloi gaw, shinggyim masha ni gaw ningnan hpe ra sharawng ga ai. Dai ni anhte arung rai, ningnan ni anhte, ga shadawn anhte lang ai arung rai ni, hpung ni, computer ni, jak rai ni, mawdaw ni, saingke ni, ningnan ningnan, dai ni anhte hkam la lu shaloi masha gaw grai kabu ai, kabu gara hte e sharawng awng let anhte hkam la nga ga ai re. Dai hte maren, sak hkrung hkawm sa lam hta mung anhte ningnan hku na anhte sak hkrung hkawm sa mayu ni rai nga ga ai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw nhtoi ningnan, shaning ningnan hpe dai ni anhte hkam la lu sai. Ndai mahkra gaw Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe dai ni nu wa hpung masha ni anhte yawng gaw shakawn ra ai ahkying aten rai nga ga ai law. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni shaning ningnan hta anhte Karai Kasang a mungga hku na jawm n-gun la na matu, myit ngai hti lai wa sai Chyum ga lahkawng hpe lakap nna, dai ni jawm n-gun la ga, ngu nna tsaw mayu ai. Shawng nnan hti lai mat wa ai Esaia laika daw kaba 42, daw kaji 16 hpe yu ai shaloi gaw, myihtoi Esaia myihtoi ga tsun nga ai. Israela amyu masha ni Karai Kasang a chyeju hpe malap kau na matu, myihtoi Esaia gaw Israela amyu masha ni hpe shadum nga ai, myihtoi htoi ga tsun nga ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai re. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shanhte hpe gara hku lakawn wa ai. Shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe Karai Kasang gaw gara hku makaw maga nga ai. Gara hku na woi awn wa ai, gara hku na lam woi wa ai hpe i, Israela amyu masha ni bai myit yu na matu, Karai Kasang a chyeju hpe malap na matu, myihtoi Esaia gaw myihtoi hka tsun nga ai ga rai nga ai. Myihtoi Esaia gaw Israela amyu masha ni hpe hpa baw tsun nga a ta? Nanhte n chye ai lam hku ngai lakawn wa nngai. Shanhte a myit mang ai lam hta, shanhte n chye ai myit mang ai lam ni, shanhte n chye ai lam ni grai law ai. Ndai ahkying ten gaw, Babilon hta shanhte bawng dung nga ai ahkying aten rai nga, masha mungdan hta nga nga ai ahkying aten hta, Israela amyu masha ni garen gari ai, hkap ngu hkap ngoi ai, n chyi n mu ai, n pyaw ai, amyu myu rai. Rai timung, Karai Kasang gaw shanhte amyu masha ni hpe i gara hku na lakawn wa ai, shanhte n chye ai hku na pyi Karai Kasang shanhte hpe gade ram tsawra nna lakawn wa ai hpe i myihtoi htoi nga ai lam rai nga ai. Shanhte n lai yu ai lam ni hpe Karai Kasang gaw lai shangun yu ai. Karai Kasang gaw hpa baw naw tsun nga ta? Shanhte a man hta nsin hpe i nhtoi shahtoi ya na, magaw ai lam hpe shading ya na, dai chyeju ngai nanhte hpe galaw ya na, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe saw nga ai lam rai nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte shaning ningnan ngu na 2021 ning de anhte du shang wa lu sai re. Shaning dingsa hta Karai Kasang a chyeju anhte grai law ga ai. 2020 ning hpe anhte yu ai shaloi gaw, lam amyu myu hku na shinggyim masha ni lai di wa re. Ga shadawn dai ni anhte mungkan hta byin nga ai ndai kap na ana zingri kaba, 2000 ning kaw na dai ni mungkan hta byin wa ai. Shinggyim masha ni n ji n mu ai, myit ru shoi hpa ai, sak hkrung hkawm sa lam hta garen gri ai, hkrit let sak hkrung hkawm sa ra nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe lakawn nga ai re. 2020 ning hpe lai di lu na Karai Kasang gaw anhte hpe atsam jaw nga ai, n-gun jaw nga ai. Dai ni anhte n chye myit mang ai lam, anhte myit hta pyi n chye ai lam hku na Karai Kasang gaw, dai ni anhte dinghku nta masha ni, dai ni anhte yawng hpe i lakawn wa nga ai. 2021 ning shaning nnan hte du hkra lakawn wa re. Ndai gaw dai ni anhte Israela amyu masha ni hpe myihtoi Esaia gaw tsun nga ai hte maren, Karai Kasang a chyeju hpe malap na matu, dai ni anhte shaning ningnan hta tsawra ai, nu wa hpung masha ni anhte yawng gaw kalang bai myit yu na matu ahkyak nga ga ai. Dai ni 2020 ning ngu na ahkying laten a ladaw yak hkak ai jam jau ai, amyu myu kaw na dai ni anhte tawt lai lu na, shaning ningnan de dai ni anhte du shang wa lu sai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ndai gaw Karai Kasang dai ni anhte hpe ya du hkra lakawn nga ai hpe e, dai ni ndai Chyum ga gaw anhte hpe e tsun nga ai, n-gun jaw nga ai lam ni rai nga ai. Matut na hti lai wa sai Chyum ga Shakawn Kungdawn 102 daw kaji 27 hta yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw agrin nga ai Karai Kasang re. Dai ni shinggyim masha a prat hpe yu ai shaloi gaw, grai galai law, galai shai lawan ai prat ahkying aten rai nga ai. Dai ahkying aten hta dai ni anhte sak hkrung hkawm sa nga ni rai nga ai re. Shinggyim masha a prat hpe yu ai shaloi, dai ni prat galai shai gaw hkan nna shinggyim masha ni gaw akyu nga ai zawn, dai ni anhte hta e, n kaja ai, akyu n nga ai lam ni mung law law anhte kaw hkrum sha ai re. Ndai hpe dai ni anhte shinggyim masha ni hkrum sha ai lam rai nga ai re. Ndai lachyam hpe yu ai shaloi gaw, lam shagu gaw, dinghpring, dinghta ga hta e anhte sak hkrung hkawm sa nga ai ahkying aten hta, gring ai ngu ai gaw n nga ai. Gring ai ngu ai n nga ai. Galoi mung galai nga, galai shai nga, prat rai nga ai re. Rai timung, Shakawn Kungdawn shara gaw hpa baw tsun nga a ta? Lam shagu gaw n grin timung, Yehowa gaw agrin nga ai, nga na shi tsun nga ai. Lachyum gaw, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, anhte hpe e galoi mung, shaning dingsa hta anhte a chyeju ni, shi a chyeju ni anhte hkam la lu ai, shi makawp maga lu ai, npu hta anhte asak hkrung hkawm sa lu ai zawn, du na ra ai, ya du sai, 2021 ning hta mung Karai Kasang gaw shai nna anhte hpe makawp maga lam n nga sa na re gaw n rai nga ai. Galoi mung anhte hpe tsawra nna, shaning ningnan ngu na, 2021 ning hta mung Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang anhte hte galoi mung makawp maga nga ai, ngu na Shakawn Kungdawn shara gaw dai ni anhte hpe i n-gun jaw nga re. Dai majaw, anhte a ahkying aten, anhte a kabu gara ai lam ni, anhte a simsa ai ngwipyaw ai lam ni, anhte a shada da tsawra ai lam ni, anhte shada da Karai Kasang a chyeju hkam la ai lam ni gaw, Karai Kasang gaw galoi mung galai shai lam n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a ahkying aten ni ngu gaw, htum ngu ai n nga ai hte maren, Karai Kasang gaw galai shai lam n nga ai na, dinggring n nga nga ai, Karai Kasang hpe dai ni anhte kamsham nawku daw jau nga ai rai nga ai hpe i, tsawra nu wa hpung masha ni kalang bai anhte ndai kaw jawm n-gun la na matu tsun yu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte shaning ningnan de anhte du shang wa sai. Kabu gara hte anhte shaning ningnan ngu na, 2021 ning January praw 1 ya shani, dai ni anhte du shang wa sai. Dai ni, ning re ahkying aten, nkau mi grai du shang mayu timung, lam kaw hti nga ma ma ni nga ai. Rai timung, dai ni tsawra nu wa hpung sha ni, nang ngai anhte yawng gaw kabu gara let shaning ningnan de anhte du wa lu sai re. Dai ni anhte shaning ningnan de du wa shaloi, dai ni anhte hpa baw shinggyim masha ni hta byin chye ga a ta, myit chye ga a ta hpe yu ai shaloi gaw, kalang kalang anhte a myit kraw kata hta ga san ni san chye wa ai. Kalang kalang anhte hta myit hta i myit yu ai lam ni law law baw pru wa chye rai nga ai. Dai gaw shinggyim masha hta myit hta byin chye ai lam ni rai nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, 2021 ning gaw anhte du sa, ndai 21 ning gaw hpa baw wa byin wa na ta? Anhte 2020 ning hta gaw anhte mungkan hta kap na na zingri kaba gaw byin wa ai hte shinggyim masha ni hkrit ai. Dai hte maren ya 21 ning du sai, hpa baw wa byin wa na ta? Shinggyim masha ni ga sa mayu rai nga i, myit nga, gara hku na ngai asak hkrung na ta? Shaning ningnan hta ngai gara hku asak hkrung hkawm sa na ta? Dai ni anhte ndai lam ni gaw, shinggyim masha shagu gaw shaning ningnan hta myit nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, sara kaba langai mi ga ai gaw, Myen ga hku na gaw, မသိရသေးသောဘဝလမ်းခရီး da, shaning ningnan hpe မသိရသေးသောဘဝလမ်းခရီး, garai n chye ai asak hkrung hkawm sa lam rai nga. Ndai asak hkrung hkawm sa lam hta, hpa baw ni byin wa na, yak wa na kun, pyaw wa na kun, jam jau na kun, sinsa na kun, amyu myu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang hpe agrin nga ai, Karai Kasang hpe kamsham nga ai ni gaw, dai ni hpa baw anhte myit hta rawng ra a ta hpe, dai ni shaning nnan hta jawm n-gun la na matu saw mayu ai, lam masum sha tsun mayu ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte shaning ningnan hta, anhte myit kraw kata hta byin ai, myit chye ai, byin chye ai lam ni hpe anhte myit yu ai shaloi, anhte myit kraw kata hta hpa baw makam ni anhte rawng ra ai hpe i, anhte Chyum ga hku na gaw anhte hpe n-gun jaw ai. Nambat langai hku na gaw, lai wa sai shaning aten hpe Madu uk hkang ai wa sai hte maren, shaning ningnan ngu na ahkying aten hpe mung, dai Madu bai uk hkang na re ai hpe teng sha kam ra ai. Ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 3 daw kaji 6, Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 8 hpe hti mayu ai. Ngai gaw na a nwa a Karai Kasang, Abraham a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang rai nga ai. Ndai gaw Yehowa Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai lam rai nga ai. Mawshe gaw san ai, nang gaw kadai rai nga ta? Hkrit kajawng let san ai shaloi, Karai Kasang gaw tsun ai ga rai nga ai. Nji nwa ni a Karai Kasang, lai wa sai na aten hta Karai Kasang, dai ni na Karai Kasang, htawm hpang prat na Karai Kasang, Karai Kasang ga Karai Kasang sha rai nga ai hpe i tsun nga ai re. Hebre laika hta, Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 8 hta, Yesu Hkristu gaw mani, dai ni, htawm hpang prat dingsa mung maren anga nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu mung, lai wa sai ahkying aten, ya ahkying aten, du na ra ai ahkying aten, agrin nga ai wa re hpe e tsun mayu ai. Lachyum gaw, lai wa sai ahkying aten hta, tsawra nu wa hpung sha ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam mahkra hpe Karai Kasang gaw anhte ap let asak hkrung nga ai re. 2020 ning hta anhte Karai Kasang a lam hta anhte ap nawng let shi hpe machyu ju let anhte asak hkrung hkawm sa lu ai zawn, shaning ningnan hta mung, dai Madu hta bai machyu nna anhte asak hkrung ra nga ga ai. Hpa majaw nga jang, dai Madu gaw agrin nga ai Karai Kasang rai ai majaw re. Dai Madu chyu sha dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta makaw maga nga ai, bausin nga ai, shaman ya nga ai, lam woi nga ai Madu re ai majaw, dai ni anhte tsawra nu wa hpung sha anhte yawng gaw Madu hpe bai up hkang ai hkaw ahkang jaw let, tengman ai kamsham myit hte asak hkrung na matu shaning nnan hta dai ni anhte kamsham ai myit ndai langai hku na anhte rawng ra nga ga ai hpe i tsun mayu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, lahkawng hku na gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni shaning ningnan hta du wa shaloi, kaning hku na anhte asak hkrung na kamsham ra a ta hpe yu ai shaloi, lai wa sai ahkying aten Karai Kasang a chyeju hte anhte hkam la lu ai zawn, shaning ningnan hta mung, Karai Kasang hta, dai ni, shaning ningnan hta mung, anhte hta ra ai lam ni mahkra hpe, dai Madu gaw jaw na re hpe teng sha kamsham myit rawng ra nga ga ai. Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 10 hpe hti mayu ai. Hkum hkrit myit, hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun jaja nna karum na de ai. Ndai gaw, myihtoi Esaia gaw Israela amyu masha ni hpe tsun ai myihtoi ga kaba rai nga ai. Lachyum gaw, dai ni anhte hkrit tsang let, anhte shinggyim masha ni asak hkrung nga re, shaning ni galai rai rai timung, anhte shani shagu anhte dinghta ga asak hkrung hkawm sa nga ahkying aten hta gaw, yak hkak ai jam jau ai, ya nga jang grau rai na anhte ana ahkya, hkrit hpa ana hte anhte gaw myit tsang let asak hkrung ai ni rai nga ai. Rai timung, myihtoi Esaia gaw hpa baw tsun nga ta, hkum hkrit, hkum tsang, ngai nang na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun jaja na karum na, anhte hpe karum na Karai Kasang nga nga ai. Dai majaw, lai wa sai ahkying aten hta anhte Karai Kasang a chyeju ni anhte hkam la lu ai, asak hkrung lu ai, lu lu sha lu nga mu nga mai hku na asak hkrung lu ai, yawga ana kaba byin hkrum ai rai timung, kadai gaw, anhte kadai gaw n hkrum n hkra ai sha, anhte asak hkrung hkawm sa lu sai. Dai gaw Karai Kasang a chyeju, shaning dingsa hta anhte hkam la lu ai hte maren, du na ra ai shaning, ya du nga sai 2021 ning hta mung, dai ni anhte hta ra nga ai shaman chyeju mahkra hpe, dai Madu gaw anhte hpe a jaw na, jaw ya na hpe i, nang ngai teng sha kamsham myit rawng let, dai ni shaning nnan hta matut na asak hkrung na matu saw mayu re. Tsawra nu wa hpung sha ni e, masum ngu na, jahtum ngu na hku na gaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam mahkra hpe dai Madu hta ap nawng let hkawm sa ga. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, Madu chyu sha up hkang lu ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 daw kaji 5 hta, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rit nngai. Dai ni shinggyim masha ni byin mayu ai, galaw mayu ai, awng dang mayu ai, gat hkrang mayu ai, ngang kang mayu ai lam ni shinggyim masha ni kaw nga nga ai, yawng gaw anhte ndai kaw hkawm sa nga ni rai nga ga ai. Dai ni anhte byin mayu ai, galaw mayu ai, awng dang mayu ai, gat hkrang mayu ai lam mahkra hpe gaw, dai ni shinggyim masha, masha ngu ai n lu galaw lu ai. Agrin nga ai Karai Kasang chyu sha galaw ya lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte shaning ningnan, anhte a asak hkrung hkawm sa lam ningnan sa wa ai shaloi, anhte a asak hkrung hkawm sa lam mahkra, dai Madu kaw ap nawng let asak hkrung ga. Dai Madu hta ap nawng ai chyu sha, dai ni anhte shaning ningnan ngu na 2021 ning, dai ning ting na asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe bau sin nga ai. Karai Kasang anhte hpe shaman ya nga ai hpe, nang ngai teng sha kamsham ai myit rawng let, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe Karai Kasang kaw ap nawng nna, shaning ningnan hta anhte hkawm sa wa ga. Dai gaw, shaning ningnan hta e dai ni anhte byin chye ai, shaning ningnan du sai hta anhte byin ai, hkum sha ai, myit chye ai lam kaw na, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi nga ai hpe, ndai mungga hku na anhte jawm gun la ga. Tsawra nu wa hpung masha ni e, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw agrin nga ai Karai Kasang re. Dai majaw anhte lai wa sai aten hta anhte kabu gara hte Karai Kasang a chyeju hte mahkaw maga npu hta anhte hkawm sa lu ai zawn, ya du shang sai 2021 ning hta mung, Karai Kasang a chyeju matut na hkam la let, anhte kabu gara ngwipyaw hkam maja nga mu nga mai hte anhte matut na, Karai Kasang a makawp maga npu hta shi hpe kamsham let matut na asak hkrung hkawm sa ga. Dai gaw, dai ni anhte shaning ningnan hta Karai Kasang anhte hpe i tsun nga ai, Karai Kasang anhte hpe i lam woi nga ai hpe myit dum let, anhte matut na shaning ningnan hpe kabu gara anhte hkap tau hkap hkalum la let, anhte matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna, dai ning 2021 ning shaning ningnan shawng nna, shaning ningnan hpe kabu gara hkalum la ai, nawku daw jau ai hpawng hta, Karai Kasang a mungga hte ndaram mi garan kachyan let htawn tsun ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, kabu gara Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn ga, shaning ningnan de anhte kabu gara du shang wa sai. Shaning ningnan hta yawng ngwipyaw hkam-ja, kabu gara simsa let anhte hkam la lu u ga, ngu nna dai mungga hte garan kachyan ai re. Yawng hpe Happy New Year. Tai wa sai, tengman ni hte lani hta, ru yak hpe tang na n-gun lu lam, Wa Karai jaw ai hpaji hta kamhpa, grip la hte myit sa lam hpa n nga. Matsan dum ai myit shadawn da nga, ten shagu kaja du shi jaw yang, tsawra myit gawpyaw lam hte shoi hpa ra, grip la hte simsa lam ra. Shi shagu Madu ngai hte rau rai nga, ten shagu tsawra matsan dum la, Meru ya lam shi hkam let shapyaw ya, shi mying gaw atsam hpaji taw wa. Shi sutgan hte makawp maga lam gaw, shi dat da, bang da ai lam rai law. Na ninghtoi atsam hpe shadaw jaw na, ga sadi shi jaw da ya. Tsin-yam hkrum ai dan hta karum la rit, na a ga sadi hpe dum ya rit, na shalan ga hpe kamsham la n rit, chyoi pra ai mungga ngai hta jaw rit. Hpyi hpa ru yang ten ai hpe karum rit, wa lata sawn ai ngai hpe dum rit. Dai ninghtoi ni lai mat wa nga rai tim, ga sadi mungdan du na. Anhte a sagu rem wa kaba, anhte a lam woi wa rai nga ai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng jaw ya let, 2019 anhte hpe bau sin makaw magal nu lahku lam woi nga ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, dai shaning ningnan ninghtoi hta, Madu hpang de rau sit shang, nawku daw jau akyu ara hpyi nem la nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa e mung, ndai 2021 ning shaning tup hta, anhte myit ma asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa e mung, dai ngwipyaw kabu gara chyeju ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. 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 Yawng ngwipyaw nga myit ga law. Shaman chyeju lu u ga, Wa Karai hpe kungdawn nga, shaning ningnan hpe hkap bang, hkap tau na.